liuz, bienh se bienh ei jiex guaav dinc aac, o, lorz sienh lorz. Deix ganh ndeic doix jaax, se bienh faah naaic lunc o. Meix lorz beiv haiz nyei naaic o, nzuonx dongh ei youh lorz. Wangc fei aac, o, ndaamv mengh siou jaax daic o, morc baan yie diaac o, jiex ninh nor ninh lorz. Dongh yie ndeic dorng jaax, dongh yie hnangv o, yie lorz duqv lorz nyei lorz. Yie hneiv aqv, duqv nyei nor nzauh lorz. Lorz zuqc mbenc dinc bienh nzauh haic lorz jiex o, bingx mbuo guei leiz faah naaic, tengx dinc naaic o, fangv jiem jiex lorz. Naanc cou nyei jienv naaic o, waac lorz gorx, taan yaac nqaanc lorz. Bingx mbuo mbenc gueix kuaax daaih winh dinc o, fei lorz weic noic duqv youz baang zuangx lorz. Duqv mbaeqc. Faaux hnangv cuotv aqv. Faaux. Maiv nangc maaih mienh lorqc aqv. Maiv ganh aqv. Yie gaax gorngv gaax naaiv nzunc. Dimc deix ganh naaic, koi sin aqv. Guei kuaax hinc o, se lunx aqv, wuonx aqv. Koi sin aqv, jiex nyei aqv, sin douc mbenc koi daaih o. Za'meih doix aqv, zuangx o, yangh aqv, beiv haiz diuc horngh lorqc. Mv gorngv lorqc, meih gorngv aqv bun ngaanc aqv. Lauh haic mv buatc meih aqv. Nzuonx njiec hiuv laaic jauv bun yie muangx ni. Mv bun lorqc. duqv tengx aac, gueix taaih waac dorh. Za'gengh faanh lunc oc, fim mbuo zueiz haiz mienh aac, daaih winh ziangh benx seix ganh aac, fiem aac, geh yaac guai yaac liuz. Gaeqv yangh jiem aac, jiex faaux liuz. Yie mv gorngv nzuqc. Gorngv deix maah, maiv gorngv camv liuz. Daaih maiv mingh nyaanh camv haic. Daaih maiv zinh camv haic. Maiv nyaanh naaiv duqv jaax yie jiex daaih, nquaah yietc baeqv aeqv. Meih gorngv bun mienh muangx. Yie mv bun. Gorngv bun mienh muangx aac. Gorngv, aengx gorngv deix maah, gorngv camv maah. Dongh corc njiec njiec aac, za'gengh hnyangx aac, zoih oc, haiz ziux cetv nzaanx bung nor, gueix kuaax ndeic maiv jiem. Liouh bienh naaiv guaax naaic maiv nyouc lorz zongc maaih naaiv nyouc zoih hiaangx bung lorqc. Duqv mbuo? Gorngv camv maah. Yie hnamv cuotv naaic, yie mv zeiz zuotc daaih hnamv duqv dongh si gorngv aac. Gox ga'dauh baac mbuo muangx jaiv jiex yie naaiv zoux dauh. Haaix baac mv duqv, gorngv deix saalou nzung mangc njaaux maah. Gorngv saalou nzung mv nyei. Yie meih gorngv diuh maah, meih ninh aac. Meih naaic haaix jaax maaih mienh naaic miangh aqv? Mv maaih haaix dauh maah. Mv maaih. Gorngv saalou nzung naaic gorngv naaiv. Gorngv meih haih gorngv naaiv fai gorngv. Haaix oc, diuh naaiv mbuo lorz gueix kuaax youh dinc. Za'gengh youh zoih lorqc, liemh yiem za'gengh ei jiex. Zoih wuov naaic lorqc jaax lorqc. Yietv daaih mbaeqc maiv yunh aac. Ziou zaangc aac, jiex lorqc, i duqv se lunx oc, biemh lunx douh linh lorqc. Duqv mbuo, buatc diuh mbuox meih hnangv nor. O, duqv lorqc. Faaux mv daaih naaiv horn duqv jiex. Duqv hitv dangh hitv daaih yie duqv zuqc yie daaih yaac yie mingh faaux mbuo nyei. Daaih yie mv duqv kungx aqv naaic, daaih mingh zoux gong aqv naaic. Nyei duqv aac, yie daaih zuqc maiv nyei horpc maiv. Maiv gaengh mingh, maiv gaengh mingh, faaux deix nor. Hitv zanc mv gaengh, yie lamh nyei aqv. Faaux deix maiv nyei horpc leiz. Faaux hnangv, maiv gaengh hitv faaux hnangv nor. Faaux deix maiv mingh, faaux mingh horpc nzungh. Jienv baac dinh horc nzunh fai nyei. Gorngv nor dinh horc nzunh laaix nor aqv, meih duqv nqi maiv? Gorngv zitc naaic, mbuo gaax jienv nyanc zitc zitc, jienv nyanc ga'naaiv yie ziux nqox nor. Yie ga'naaiv yie ziux nqox, zitc gaax zitc. Duqv maiv taux baac aqv. Baac maah. Fiev mangc gaax, daaih maaih daaih yie daaih maaih nyangc liuz maaih gorngv naaic deix. Daaih maaih daaih nzang daaih oc. Daaih yie hnangv maiv zuqc aqv, duqv maiv? Jauv liuz maiv? Ni? Deix hnoi nyanc liuz ni? Deix hnoi zuqc haaix zanc meih nzangc gic duqv deix duqv duqv deix mingh nor maah. Meih yie ih hnoi yie pa'qiex nqaai yaac torv mingh, zuqc haaix zanc yaac torv duqv mingh deix yie daaih mbaaux. Taux ga'jiex hnangv jangx nyei qiex nor hnangv. Kuh muangx aqv maah. Guaix nzuqc naaiv nzengc maah, ndiev se yie haaix zanc zuqc kungx yie daaih wuov. Hiuv hmuangx oc. Hiuv hmuangx kuv liuz, jiex dimv jiex liuz maiv daaih hnangv. Hinc guaix nyei duqv haic, yie hmuangx mv duqv aeqv. Jaa dimv mingh hiuv cingx guaa maiv daaih hnangv aeqv. Meih ndau gic, meih ndau gic hiuv duqv dimv mingh hiuv cingx guaa maiv daaih hnangv aqv. Hnoi yie duqv ndau gic jiex. Jauv meih wuov nyei aqv. Zungv meih zuqc kuaeqv kuaeqv wuov dingh hnoi aqv. Duqv maiv? Yie beiv duqv nzengc za'maah 10 hnoi ni 4 hnoi laaix. Meih gorngv koi dingh muangx gaax nyei. Koi dingh muangx gaax.